Cucian pakai sabun colek. Udah, besoknya sedain dah buah gohok sama buah bernuk dah. Gohok sama bernuknya. Iya. Orang-orang mah apel ya putih, jeruk. Nah nih gohok sama bernuk. Yang sehat kagak, ada maboknya. Lu sih nggak usah makan buah bernuk juga emang lu udah mabok. Ayo kagak mabok. Ini Bukan nggak boleh, kalau Susan udah mampu satu hari penuh, ya udah jalankan aja satu hari penuh. Ya maunya Susan tuh puasa mbok ya 3 jam gitu loh. Loh kok 3 jam? Puasa apa tuh? Ya kalau mau periksa di laboratorium kan cuma 3 jam. Loh. Oh periksa darah itu ya? Iya, kok sekarang lama amat. Nah di sini Susan baru ngerasain kan bagaimana orang miskin itu nggak makan dalam sehari. Iya, tapi Susan sebetulnya nggak mau miskin. Siapa yang mau jadi miskin? Iya, orang miskin itu makannya juga kayak gini. Iya kan? Tuh, sekarang ngerasain kan? Poria sih enak makan. Loh, ntar waktu buka ya makan. Poria pokoknya Susan nggak kuat. Susan nggak kuat. Susan nggak kuat. San. Udah deh San. Ntar kan kalau misalnya Susan nonton Lenong Bocah, kan kehibur tuh laparnya udah mulai hilang kan? Nggak bisa, Susan nggak bisa dibohongi. Oh, Susan, sabar dong San, tahan dulu dong San. Sekarang baru jam berapa? Baru jam berapa ini? Aduh Susan, tahan ya San ya. Ntar kita buka lagi ya Mbak Ria. Iya, ntar buka. Mbak Ria. Ya Allah nih anak, dibangunin dari dalam dia molor di situ. Apa perlunya siram air sayur ya? Bang Udin kagak mau puasa kan, Nyak? Dia kan kagak pernah lapar. Coba bangunin sekarang aja. Ya elah, kalau kagak bangun kasih garam aja mulutnya. Dia kan kalau tidur nganga no, lu lihat tuh. No, nganga. Ya elah, untung aja kagak ada kecoa yang masuk tuh. Sekalian, Be. Abis dimasukin garam, masukin gula Jawa, cuka, terus nanas sama bangkuang, jadi dasinan. Coba bangunin lagi deh. Bangunin, bangunin, Den. Bangun. Katanya mau puasa. Sahur udah mau imsak tuh, ah. Cepetan nggak? Dikit lagi nya. Tahu ah. Ya ampun. Ini nyak kritikin ya. Nyak kritikin ya. Belum. Bangun. Elah, biar habis sembahyang subuh, mimpinya diterusin lagi kayak episode kedua. Ayo bangun cepetan. Udah mau jam 4 tuh. Bang, bangun, bang. Bang, kecepetan 2 jam setengah ya. Emangnya jarum jamnya dari jarum obras apa? Bukan jarum pentung. Dari ntar ketinggalan, kehabisan kolak bangkuang kesukaan lo tuh. Ya, habis ya. Duh. Nah. Ya, itu dia. Entar. Kalau dengar kolak bangkuang aja, baru dah tuh dibuka itu mata. Di mana-mana tuh kalau sahur tuh nggak makan nasi dulu, baru dah cuci mulutnya pakai kolak bangkuang. Gimana badan kagak mau gede coba lihat. Elah, cendol di sop aja lo doyan. Cuci muka dulu dong. Cuci muka aja dulu. Iya bang, cuci muka, cuci kaki, terus tidur lagi bang ye. Oh, gelap. Waduh. Nyak, sekali-sekali. Kenapa? Bukanya buah-buahan kenapa? Kolak mulu. Gak elah, Put. Lu masih mending kolak, Put. Daripada lu buka ininya, apa, cuci mulutnya sabun colek. Lu kagak berbusa mulut lo. Kalen, dikate kita cucian pakai sabun colek. Udah, besoknya sedain dah buah gohok sama buah bernuk dah. Gohok sama bernuknya. Iya. Orang-orang mah apel ya putih, jeruk. Nah nih gohok sama bernuk. Yang sehat kagak, ada maboknya. Lu sih nggak usah makan buah bernuk juga emang lu udah mabok. Ayo kagak mabok. Ini sesuai karakter aja, Jack. Apa lu dah? Udah si Umi ini ada-ada aja deh. Kalau puasa itu nih, kalau sahur tuh seadanya aja, kemampuan kita. Iya. Jangan kagak ada, lo ada-adain, ntar repot sendiri. Puasa kan bukan buat mewah-mewahan, iya nggak? Iya, Mi. Ya elah, lu sih, Mi, puasa. Bukannya apa-apa lo, pengen minta beli baju lebaran. Orang-orang tuh puasa, kan beli baju lebaran bukan puasa doang, Mi. Tuh kalau babe lu ada duit lebih juga dibeliin ya. Ya nggak, Bot? Iya. Babe kalau ada duit lebih beliin, Be. Iya. Perasaan babe kagak pernah ada duit lebih deh. Duit kembalian abu gosok punyanya aja diembat yang tadi siang. Mana? Emang yang tadi dipulangin abang abu gosoknya? Puput minta celana cut bay aja. Udah 3 tahun nih, udah 3 tahun kagak beli juga. 3 tahun bukan segini. Nih. Ini 5 tahun nih, ini 3 tahun. Ini sama aja. Put, kan udah dibeliin, Put. Celananya di belakang ada. Celana apaan? Kodok. Babe dulu yang make. Kalau babe enak, baru ayah yang make. Nah, ayo udah siap makan nih. Sayang pelit. Aneh. Gini rapi orangnya berantakan tuh. Tanggung, Din. Tinggal sejaman lagi lo buka. Enak. Iya. Nya, mau ke kamar mandi dulu, Nya. Mi. Tunggu, sini. Nya hitungin, lu udah 3 kali pergi ke kamar mandi mulu. Duh, Nya, orang cuci muka sama basahin leher doang. Sekali-kali aja, Gitu maksudnya kumur-kumurnya. Sekalian telan dikit, bagus juga usahanya. Oh, bagus. Laba lu ya. Itu namanya makruh. Bisa-bisa lo ngebatalin puasa. Daripada lo mondar-mandir kamar mandi, uyuhan lo baca-baca. Bentar kan bentar buka. Kan kagak terasa. Majalah udah baca. Koran sobrek aja, Nya. Baca juga. Ya udah, lo sekarang baca buku pelajaran dah. Ya. Nya kagak tahu aja. Namanya orang puasa tuh kalau belajar kagak masuk di otak, kurang setrumnya. Bisa aja lo. Nya tuh waktu masih kecil mau tau nggak? Nih, belajar silat, belajar ngaji, terus belajar masak. Nya emang bisa silat? Bisa. Wah, Nya, Ai kemarin mau belajar masak nggak boleh, Nya. Ye, Udin mah yang udah-udah belajar masak banyak yang nyicipinnya. Jadi kagak tuh masakan batal iya puasanya. Nya kalau yang namanya belajar masak tuh kudu dicicipin, jadi ketahuan enak apa kagaknya tuh masakan. Itu kan alasannya kan. Iya. Kenapa lo jadi pengen belajar masak kan? Jadi ada alasan kan buat buka kan? Iya. Iya lo. Udah deh, daripada manyun, mendingan kita main tebak-tebakan. Setuju nggak? Oh, setuju. Wah, itu bagus tuh. Oh, iya. Ayo ada tebakan buat Nya. Yang udah tahu, saudara seburuan harap diem. Iya, itu juga kalau tahu, kalau kagak. Iya, Nya jawab ya. Iya, coba gue pengen tahu tebakan lo coba. Begini, Nya. Misalnya, Nya pengen ke Bali dari lapangan Soekarno Hatta-nya. Enak tuh. Iya, pengen ke Bali nih. Terus Nya bisa gak kalau kagak pakai tiket pesawat? Nah, gue tahu jawabannya. Diem, saudara seburuan. Gampang ya sini kasih tahu. Nah, kampolo deh, ya. Gitu. Apa sih? Cepetan. Apa tadi naik pesawat? Kagak beli tiket. Iya. Mana bisa? Ntar ke Balinya naik apaan? Gampangnya. Gampang. Iya, dari lapangan Soekarno Hatta kagak usah beli tiket deh. Iya, nggak usah. Naik pesawat ya? Naik pesawat teh. Jalan kaki aja, palingnya juga gempornya ke Bali. Emang enak disuruh maraton. Nyampe kagak, betis jadi talas Bogor. Nah, sekarang giliran ayah nih. Ceritanya kita bertiga ngelawan Nya. Iya. Ntar abis kita ngasih tebakan, Nya sarangan tiang ngasih tebakan ke kita. Jadi lo nantang deh sama Nya. Iya. Siapa takut lah jreng anak kingkong kok dilawan. Iya, kalau abang sih bukan anak kingkong ya, bupati aja sendiri. Iya, kita nggak mau karung beras. Bukan, Udah, telan. Cepetan, ayo tebakan. Sekarang masih ada hubungannya sama pesawatnya. Oh, Misalnya, ayah naik mobil dari satu pulau ke pulau lain, tapi kagak ngelewatin laut. Bisa nggak dalam waktu sejam? ayo tahu Nah, bang. saudara seperguruan harap diem. Oh iya. Dari pulau ke pulau, Dalam waktu sejam kagak Lu ngelewatin mau ngapain laut. lu? Lu, payah lu. Sekarang gantian dong.